KS Lian YouTube channel panin ang muak kik leuleu ing le maw. Tuni June kha ni 1 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei leuleu ni. A masa in ah gen ding thuthang masa hi le pen Chin State sung thuthang hi in ah Kanpetlet myo ah hih nitak pen na gu tam lua ih man ah maw, nitak vak loh ding, zan vak loh ding in ah CDF Kanpetlet ten ah laisuah khiatna nei khia hi a, beisa huai in ah CDF Mindat ten ah a nei khin uh hi in ah tu in ah Kanpetlet te lam pan in ah ang nei khia leuleu hi. Hih tawh kisai in ah a paisa May kha 30 ni in ah Paletwa myo ne a uk makai maw, Pa A Pha te lam pan in ah nitak vak lo ding in ah pulakna a nei uh ahi hi. Bang hiam cih leh na gu cih khawng pen tam mahmah ahihna dungzui in ah tua paulap in ah pulakna nei khia ahi hi. SAC te lam pan in ah tu in ah Kanpetlet pen la ding in ah nasia takin ah hanciamna a neih laitak uh hi in ah mipite zong pen amau i inn lum lo lum ah om ngam nawn lo in ah amau i bitna ding tak ah zong a tai khin mang phial ta zong ahi hi. Mi pen inn ah kiom nawn lo ta ahih manin guta pen lang mahmah hi. Galtaite innte pen kalh khapsak mang in ah amau i deihdeih la cih khawng ong tam tak ciangin ah Kanpetlet myo ne a uk Pa A Pha te lam pan in ah vak lo ding in ah laisuah khiatna ong nei khia uh ahi hi. Nitak ahih leh pen inn kician ah om ding bek tham lo in ah leinuai na tawhna uh munte ah om hamtang ding cihte zong ong gen khia hi. Tua bek tham lo in ah hih Mindat te dan mah in ah pen phalna om lopi in ah mipite inn le lote pen paisuk paitohna kipan in ah mimal kikaihkhopna limlimte zong ong khaktan maw, tuate neih loh ding ci zong gen khia hi. Tua in ah hih Kanpetlet myo ne sung pen nitak nai 9 pan in ah zingsang nai 5 kikal pen vak loh ding in ah thupulakna ong nei khia uh hi. Tua hi in ah hih bang in ah thukhun a zui lo peuhmah hi leh pen thuneite lam pan in ah ong kimat khak zenzen a hi leh no i gamtatna tungtawn in ah thukhenna mate thukhun tawh kituak in ah nasepna ong kinei to ding hi ci in ah zong gen beh lai uh hi. Tua ciangin ah Paletwa myo ne khua lam pan in ah setli tawh mate gunkuang tawh ci mai dei a, van zuak in ah Zakhai lam ah a pai pasal khat pen a inn tung kik nawn lo, kal khat bang pha ta in ah ama i gunkuang hi leh Paletwa myo ne mun khat ah pen om in ah a mi pen muh khak in ah om nawn lo ahih manin ah a innkuanpihte pen lunghimawh mahmah hi. Hih tawh kisai in ah media te lam pan a genna ah a innkuanpihte khat in ah a genna, hih ama i setli tawh pen Paletwa myo ne pan in ah Zakhai Pyine sung lam ah maw, Zakhai State lam ah van le na zuak in ah a pai hi in ah a ciah kik loh zawh ni 7 pha ta, kal khat ong cing to ta ahi in ah amah pen kum 32 a pha khin khat zong ahi hi. A setli a gunkuang ahih leh pen Zakhai State sungah khua khat ah om hi in ah a mi ahih leh pen tuni tan ciang dong kimu nai lo hi. Hih tawh kisai in ah Zakhai galkap AA te lam pan in ah matna a nei ahih leh zong pen suaktak theih nading mate kilunggulh mahmah hi. Bang hiam cih leh hih ama i nasep ahih leh ama neihsa a zuak cih bang hi lo in ah mi i sawl tawh a zuak ahih man in ah ama i gamtat pen van neite i sawlna zuizui in ah mate a gamtang mi khat ahih man in ah ama i tungah mawhna om phial zong in ah amah pen mawhsak khit ding hi lo hi. Amah pen Zakhai galkapte i mat ahih phial leh zong a suaktak theih nading in ah a lunggulhnate a innkuanpihte in ah zong pulakna nei hi. Tua hi in ah hih Paletwa myo ne pen Zakhaite tawh omkhawm ci dih a, Zakhai lam khawng mah tawh amah a nungta zaw hi in ah hih bang in ah van zuakna hi ta leh Zakhai galkapte i gitlohna tuamtuam hang in ah zong pen Paletwa myo ne sungah khua tuamtuamte in ah haksatna lianpi a tua bek tham lo in ah khangnote zong pen tampi tak maw, a paisa 2025 September kha kipan in ah mimal kaihkhopna Zakhai galkapte a diakdiak in ah Paletwa myo ne sungah nasia takin ah a neihna uh hang in ah inn sim ah pen uham le naupang lai bek kiom in ah nopna dahna haksatna khat peuhpeuh a kituah tak ciangin ah innkuan sung in ah pen haksatna kituak pha deuh maw. Bang hiam cih leh tangzang a sawlsuk a sawlto ding cih khawng pen om lo ahih man leh tua bek tham lo in ah nopna dahna ah nasep ding pen khangnote bek mah i hanciamna tawh kisem ahih man in ah tu in ah khangnote om nawn lo ta ahih man in ah hih hang in ah innkuan sung bek ahi lo, khua sung ngiat in ah zong pen haksatna maw, Paletwa bup phial in ah a kituak ahihna mipite i genna om hi. Tua ahih man in ah gal tuntunna hi zong hih bang in ah galkapte in ah hih bang in ah thautawite in ah khangno kaihkhopna cih mun le mualte limlim ah pen khangnote pen a om lo cih zah dong ding in ah tu laitakin ah Kawlgam sung dinmun ahi hi. Mailam ah bel SAC te in ah hih bang in ah mi matna ong nei nawn kei peuhpeuh le bel khangnote bel kiom zaw deuh in cin maw, thautawi tuamtuamte in ah bel a matsa muh hangin ah hun khat ciang a nei hi in ah, mat nawn loh hun zong tung ding ci ni maw. PDF Zoland te na zong pen a beisa hun a mat sam uh hangin ah, tun pen matna nei nawn lo sam lo cih bang ciang hi in ah, SAC galkap te in ah, a mi matna hong khawl photphot leh khangno pen Kawlgam sungah pen ki-om ngam zaw deuh ding hi. Hih bangin ah mi matna om tak ciangin ah galvai hang bek tham lo khangnote pen kilau lua ta ahih manin ah, hih gal sung khawng a mate galva kuan a va sih ding cih pen kingaihsun zo het lo ahih manin ah India lam ahih kei leh Malay lam pen pai cih takin ah a kipai maw, ei a diakdiak Zomite. Kawlte khawng hi leh bel amau Thai lam khawngah pai zaw hi. Tua ciangin ah, Mindat lam zong pen SAC te in ah Thenjiang a kici khua khat pen May kha 30 ni nitak lamin ah halmang ahihna mipite genna zong om hi. Ceuhthu amah tah 368 panin ah galman nawte in ah paitote in ah May kha 30 ni in ah Thenjiang khua pen lut in ah inn a halmang ahi hi. Tua in ah hih tawh kisai in ah pen amah inn a hal gawp hangin ah bangzah hal cih pen kithei lian lo maw. Khua sungah pen kuamah om nawn lo hi ta ahih manin ah a galpai in ah a kimu bek hi in ah inn bangzah kangtung ding a mate inn sia lo sia bangzah om ding hiam cih zong a kithei lo hi ci-in ah mipi khat in ah zong pulakna nei hi. Hih Ceuhthu amah tah 368 panin ah a paikhia SAC galkap mawtaw gukte zong pen amau vanleng a kipan drone cihte zong pen honpi khat pua uh in ah Thenjiang khua Lamka pen a tung khin ta uh ahi hi ci hi. Hih Thenjiang khua a hal SAC te ahih leh pen tua munah tuni tan ciang dong om lai hi in ah a dang pawlkhatte ahih leh pen tua Thenjiang khua kim nai a maw, tua pan ah kikhen kawikawi in ah Mindat lamah a paito uh ahi hi. A paisa May kha 29 ni a kipan in ah Kanci khua pan ah hong paikhia SAC te in ah Chin State khamtung lam Mindat Kanpetlet cih bang manaw in ah hong paito ngekngek hi in ah tuni tan ciang pen Kanpetlet ahi zongin ah Mindat ahi zongin ah pen lut zo sam nai lo maw. Tua hi in ah kido kikapna pen Zaw leitang ci dia hih Ceuhthu nai uam a pen kido kikapna nasia mahmah in ah tua hun panin ah zong galkapte honpi khat kikap lum thei ahihna social media tungtawn in ah zong a genkhia om hi. Hih kido kikapna Zaw leitang tungah pen SAC te 80 kim bang si ding hi ci-in ah zong a gen om maw. Hih tawh kisai in ah a paisa May kha 31 ni in ah Huai e ci-in ah Zawte lam panin ah pulakna a nei uh hi in ah hih kido kikapna pen May kha 13 ni a kipan in ah, tuni tan ciang pen kido kikapna nasia mahmah hi in ah hih amau i suahsakna tawh kisai in ah May kha 11 ni a kipan in ah Paukmyo ne panin ah Kapasa 24 pan hong paikhia SAC galkap mi 400 kimte pen galmai tawh mun khat manaw in ah pai in ah May kha 22 ni leh tak ciangin ah Kapasa 24 panin ah mimal 900 kim bang mawtaw tawh nasia takin ah tula sim bang a pai hi in ah May kha 13 ni tak ciangin ah Zaw leitang tungah kipawlna tuamtuamte tawh kido kikapna a nasia mahmah hi hi. Hih kido kikapna sung panin ah khangnote lam panin ah a si a liam honpi khat zong mah om hi in ah galkapte bang ahih leh pen a za a sim bang pen liam le bai tuak lo in ah 80 kim peuhmah pen si kha ding hi ci hi. Tua bek tham lo in ah a mimal le van honpi khat zong pen kingah zo hi in ah pulakna nei hi. Tua hi in ah a gengensa mah bangin ah SAC te in ah Northern lam nasia takin ah Kanpetlet, Matupi, Mindat pen lak kik zawh nadingin ah hanciam mahmah laitak uh hi in ah ei Zogam lam Rih khuadar lam bel galkapte bel galmai nawhna nei sam lo maw. Nungin ah drone, suicide drone tawh Haimol khuathak a kap loh buang bel thau ging bel om nai sam lo in ah, Tedim lam panin ah hong pai ding maw, ahih kei leh Falam lam panin ah hong pai ding maw cih bel a kithei nai lo phot maw tuni tan ciang. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang lamah paito ding hi lehang pen Tonzang khuapi pen tu in ah kiciah thei ta hi ci-in ah ZRA te lam panin ah laisuah khenna hong neikhia hi. June kha ni 1 ni in ah Zomi Political Coordination Council ci-in ah ZPCC te lam panin ah official takin ah laisuahna June kha ni 1 ni in ah hong neikhia uh hi in ah hih amau i suahsakna tungtawn in ah bangci bangin ah hong neikhia hiam cih leh Zomite leitang pen a kisai lopi in ah mate gamgi hong kheng in ah Chin thautawite CNA a kipan in ah kipawlpih tuamtuamte tawh Zomi galkap Eastern Command maw, ZRA te i ukna huam sung maw, Tonzang myone sung panin ah ZRA te lam pan tu in ah kinotkhia zo ta, kisiansuah zo ta ahih manin ah 2026 June kha ni 1 ni a kipan in ah mipite in ah no i mun le mual inn ciatciat ah pen launa om het lo, dipkuat patauhna om het lo in ah kiom kik thei ta ci-in ah kong zasak uh hi ci hi. Mailamah i sep tohtoh ding khantohna lam ahi zongin ah, puahkik ding ahi zongin ah nasep ding tuamtuamte pen ZRA Eastern a kipan ZPCC, Zogam Vaihawm Committee ci-in ah ZVC te le a mipite in ah khut kilen khawm in ah Zomite leitang tungah a diakdiak in ah Tonzang khuapi sungah ki-it kilem tak, kipum khat takin ah nasep khop ding geelna zong kinei to ding hi ci-in ah zong pulakna nei hi. Tua hi in ah a beisa hun in ah hih CDF Tonzang CNA te tawh kipawl in ah a omte mate a kizom sitset in ah khua sungah a gamtangte pen tu-in ah kisik in ah hih thautawite tawh kizopna nei nawn lo dingin ah saithunate ci zong mate, CNA te tawh ka kizom nawn kei ding hi, CDF Tonzang te tawh ka kizom nawn kei ding hi ci-in ah a kisik ci ding maw, hih ZRA hi zong thuneite lamah a ki-ap om zenzen a le pen amau i mawhna ci ding a, amau i a beisa nasepnate pen kimaisak ding a, Tonzang khuapi sungah nuam takin a kitengsak ding hi ci-in ah zong hong pulakkhia uh hi. Hih dan a pulakkhiat pen a hoih mahmah maw. A langlamte hih CNA gumte zong, CDF Tonzang gumte zong bel ki-ap cih bel om lian sam kei in cin maw, hi zong bel hih dan suahsak lemlem pen a hoih hi. Zomumu bangin ah pen hih bangin ah a gamtangte pen a innte va kalhsak, a innte va laksak cih bang hi mawk ahih manin ah Zomumu in nasepna peuhmah pen amau i khutnuai om ding pen ahi thei lo hi maw. Tu-in ah ZRA te in ah hih bangin ah a pulakna leng dong pen a kimawhsaksak, a kigen siasia mah om hi mawk hi. Bang hiam cih leh hong man ding hi, hong buan ding hi cih mah hi mawk ta maw. ZRA cih hangin ah SAC tawh lah a om hi khawm veve ahih manin ah SAC te a en thei lo ci ding, SAC te a hong ngiat te a dingin ah Tonzang om kik ding zong bel baih pak khak lo kha ding maw. Ahi zongin ah bel tu-in ah Tonzang pen sang lam ahi zongin ah a diakdiak zato bang pen a sawt lo in ah kihong ta ding ahih manin ah Tonzang nai a om mipite a dingin ah noptuam mahmah ding hi. A beisa hun in ah Tonzang van le na mate zato van zat khempeuh meiset a kipan in ah na khempeuh pen a pawmang uh ahi hi CNA te in ah. Tua ahih manin ah Tonzang zat ding om het lo in ah tu-in ah zato khawng ahi zongin ah sep ding, bawl ding mate puah kik ding tampi tak bel om in cin ahi zong inn bel kisia lo sam ahih manin ah Falam dan in ah haksa lo sam ken cin maw. A van le a na teng pen SAC kumpite lam pan pia peuh le bel Tonzang zatopi a kihong thei ding suak in ah a beisa hun in ah kisap om tak ciangin ah Tedim ah a lem kei a Kawl cih bang hi in ah tu-in ah Tonzang a kilak thei ta ding maw. Tonzang a lem kei Tedim, Tedim pan in ah Kawlpi cih bangin ah a kizuan ding hi ta hi. Tua hi in ah hih Tonzang bang pen a Tedim sangin ah Sewan khawng bang a hoih zaw hi lai mawk hi. Tedim a Sewante pen a beisa ukna buluh a kipan in ah pen a doctor-te pen kiomsak het lo mawk mate, hih khangnote lam pan in ah va hawlkhia mang mawk uh ahih manin ah tuni tan ciang pen doctor Tedim in ah a kingah nawn lo hi in ah a sincil khawng mate doctor nengneng khawng ciang bek om pan ahih manin ah a muanhuai taktak pen zato Sewan pen om nai lo hi ci-in ah mipite genna zong om hi. Tua hi in ah tua ciangciang bang hi leh pen Tonzang pen Sewan a hoih zong suak in ah a beisa Tonzang a kilak tak ciangin ah Tonzang a Sewan khat pa bang pen Tedim ah om ahih manin ah mipite in ah noptuamna tampi tak a ngah lawh khin ahi hi. Tua ciangin ah ZRA zawhsuah Zomi in ah ZRA Eastern te in ah drone hoih mahmah mate Jamba ci-in ah hih drone dalna, drone kapkhiatna ci mai ding hi a, drone thengna te na leng in ah zong pen bangci dia a mat zawh loh mate, a kap theih loh drone hoih mahmahte pen kinei ta hi. Hih drone-te hi leh pen Chin State sungah bang pen a nei zo ding haksa mahmah ding hi ci hi. Bang hiam cih leh a sensang lua tulai khon luan zia ton leng pen hihte a nei ding pen haksa mahmah bek tham lo in ah SAC te bek in ah pen a zang phial hi in ah a dang a zang nengneng zong om ta zongin ah hih PDF Zoland cih nengneng na leng in ah maw a nei nai zo lo ahi hi. Hih drone neih vai tawh kisai in ah pawlkhatte genna pen ZRA te in ah hih bang drone pen a neih ding uh haksa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah hih drone a zang pen SAC te hi zaw ahih manin ah SAC te in ah ZRA te i zat dingin ah drone hihte pen a pia hi ding hi ci-in ah upmawhna om maw. Drone pen ZRA te in ah a neih suak dingin ah a ngah uh hi leh bel hoih mahmah in cin maw. Ahi zongin ah hih galvai hangin ah SAC te in ah a koppak ahih leh bel mailam bel koppak cihte la kik thei ci ni mate. Ahi zong bel a kepsaksa ahih leh bel SAC te in bel la kik khol ken cin maw. ZRA te i metlawhna khat suak in cin. Tua hi in ah hih Tonzang vai tawh kisai mailam ah kido kikapna bel hih dan i et tak ciangin ah CNA te a hat kik kei nak leh Tonzang lak ding pen bangci dia a buai zawh kik ding maw, baih nawn lo ding. Bang hiam cih leh CNA te in ah deihtak in ah thasan in ah a lak kik nop uh hangin ah hih Tonzang la kik zo mah leng pen ei a dingin ah phattuamna om lo ding cih pen zaza pen mukhol khin ding. Bang hiam cih leh tua beisa ciangciang a zong thautawite metna khat zong om lo. India tawh kizopna ci hangin ah a tamzaw Ciau lam a pai hi lel in ah Tonzang lam pen nawk lo in ah zong pen kitawn thei lai mawk ahih manin ah, hih a khawn tax pen mipite tungah ahi kei bang mawtawte tungah pen a kila thei lo hi lai hi. Ahi zong bel hih lo kho mate savum kho bing khote tungah bel sum tampi tak bel Zo Mung Mung in ah bel ngah lawh in cin maw. Tui in ah bel amau Zo Mung Mungte koi lamah lal mang hiam, Khampat lamah tuaksuk mang dingin ah bel ki-um mawh ahih manin ah, mailamah hih Zo lo cih nengnengte pen tax dongin ah mate a khawn dongin ah vak kawikawi kha dingin ah zong bel kilamen maw. Tua ahih manin ah mipite dingin ah pen hih Zo Mung Mung cih dan a, PDA cih dan a mate a phungcing het lo in ah a vak kawikawi thautawi a a omte pen nawngkai mahmah ding hi. Mailamah mipite a dingin ah nopmawh mahmah kha ding hi ci-in ah zong a gen om maw. Tua ahih manin ah thautawi thahatte in ah hih bangin ah thautawi gina lo a a zauvah dingte peuhmah pen a siatsuah kei leh mipite a dingin ah, tapong ci dia, singnuai mi mate sum dongdong, mipi a paisuk paitote sum ngenngen nasem khawng hong hi lel mawk ta ding manin ah buaihuai mahmah kha ding hi. Tua lo Zogam sung hot news la gen pak ding om nawn kei na maw. Tua teng tawh tuni thuthang i genna mansak hi ni la, tuni a banah video pawlkhat ngaihsutna nei ni. A beisa a Tuitum te ka hi a maw, tua kong thugenna pen ka khua aitang a hong gen bang hi lo hi. Kei Tuitum te khat ka hihna tawh a beisa kala ka tupa pa in ah CNF te le a pawlte Chinland Council te i siah lo a kuan kawm in ah a siah pen lamphung a kisiah pen a sih khak tak ciangin ah hiah a nak teng lengkhia in ah a khut a, a veilam zong a tunna a banna kithei lo in ah limkhap takin ah khih. Tua bek tham lo in ah Tuitumte pen galtai ding a hong kihawlkhia in ah tua a tai khit ciang tua nangawn a tai zo lo tengin tua bang kituak lai lai in ah a beisa kha nih lai zong khat in sik kha in ah liam in Tonzang a zato lum ding, hih Chinland Council te zato a kibawl ding ci-in Tonzang zato sungah zato van khempeuh pen koi lam a tun a banna kithei lo ahih tak ciang a Tonzang a kibawl thei in Tedim a kibawl in ko Tuitum kipawlna USA nangawn in ah sum tampi tak tawh huh in ah tua bang tawh a dam hi a. Tua ciang tuni a kong gen nop pen a beisa hun in ah hih Nui U Tawlan Yu paulap in ah padalte hong nusiatnate, Valvom a sanggampa Mungi hong nusiatnate, Laiza zato khua a hong nusiatnate a kipan a dangte zong lipkhap huai takin ah tuate a kilipkhap mah bangin ah tuni in ah a beisa kal sunga hong nusia ka tupa a zong lipkhap huai mahmah in ah tuni in ah leitung in thei ding in ah hehsuah ding kido ding cih lam hi kei in ah mailam ah CNF le a pawlte Chinland Council nuai a omte in galte gal pen hong do un la, gal lote in a thuak loh nading in ah hih lenmaite pawl i kisiah loh nading le tu in ah tua ka tupa pa pen Tuitumte hi in Tuitum a kivui ding pen Tuitumte han a kivui nading ah lenmai tam lo mahmah lai ding cih theih khit sa ahih tak ciang Tuitum han a kivui ngam lo in ah a nai mahmah a kivui thei ding khat pen Tonzang a Vialnang Memorial Baptist Church te i thusiamna tawh amau hong laupih lo ahih tak ciang ah amau han ah kawm in ah Tuitum pan ah tai nih bang kigamlatna ah a mawtaw zong om lo, saituai khat tawh kivui liamin om in ah mi han kawm a si, si veve nangawn mi han kawm a ka na kivui liangna uh pen hih Chinland Council te i thusiamna tawh ci mai ni, a maisiahna uh tawh hih bangin ah om in ah a tapa zong a neu pen kum 11 pha pan hi in ah hih ka tupa pa pen galten zong hong mudah kenteh, gal loten zong hong hawh kenteh, ken kuamah nawngkaisak lo ka hih tak ciangin ah galtai ka tai nading zong sum le pai nei keng zong Kawlpi khawng tai mah hi lo in ah, tua ban a man kuamah huat nei lo, migilo zong hi lo, a kam nangawn ah i khut koih leng zong hong kei lo ding hi in ah, Kawlpi zong tai zel, Savei om zo lo khua mah ciah, Tonsim tai zel, Savei om zo lo khua mah ciah in ah lo kho in ah gan khawi in ah a om ahi a. Tua hi in ah tua bang hong tuah tak ciangin ah a Tonzang a ukte tawh lah kilem, a uk lote tawh lah kilem thei lel khat pen hih bang hong tuah ciangin ah na nekna maw, ko tuah bang mite a tuah loh na leh hih bang ka tupa tuahna a bawlsia khutte in ah thupha ngah hen la, mailam ah hih kipawlnate in zong hih ngongtatna panin ah maw, ngongtatna panin ah thuman thutak Pasian lam ah hong kihel theih nadingin ah, ama sisan in ah kilemna ahi theih nading le ama sisan hangin ah a bawlsia kipawlna le a bawl khutte in ah thupha a ngah nading le mailam ah tua khutte in ah Pasian awi nasep khutte ahih nadingin ah, hih man pen ah, hih mun pan ah ka tupa Aitang in ah a sisan pau lam in ah hong thum ka hi hi. Ei mi tek hi hang. Tua ciang ah Tuitumte in pen hih bangin ah khuakim khuapam ah Pasian hehpihna tawh migilo ngei lo in ah, an khing kikhamna mun le kicihtak lo khawh sung kua kicihtak mun ei ciang ah Tuitumte in ah khuakim khuapam ah tua ban ah CDF Tonzang ahi zong, tua ciang ah hih CNF nuai a nasem khempeuh pen khasiat nading bawl tang a tuahna in ah theipuam haipuamte, singgah, anteh sawlbawkte, khuakim khuapam in ah kial a tun tak ciang an khing kham loh ciang hong kitawkna khua ka hi uh a, Tonzang khuapi a dingin zong mehteh mehgah le a tuamtuam, a khawi le bulhte a kipanin ah a support le a migi mahmah Tuitumte ka tangthu ka na kan ngiat hi in ah, tua bang a omte kua hih bangin ah Tuitum gal kidona le tuni in ah hih ka live tawh kong gen nop khat ah, nidangin ah Tuikhiang ah Catholic-te pawlpi ah biakinnpi ah galte in busa cih khawng. Tua ciang ah Tuitum, Tuiphum pawlpi biakinn ah galte galdona phual in ah belh le muanin giahna khawlna nei cih khawng. Tun ZBA biakinn, Tonzang ah ZBA biakinn ah belin giahna khawlna nei cih peuhmah pen Kawl galkapte in ah Kaya gam khawng ah biakinn khawng belin ah tua bang a om uh leh amau pen Buddhist-te milim bete hi a, ei Zomi, ei kei Chin State sungah 100% dektak Christian i tak ciang a kuamah peuh hiamtawite in ah mundang zongin ah gam sungah tampi tak i sakhan kem i lak theih ding tampi tak mai ciang hih ka live ah kong gen nop pen kuakua pawlpi ta le Christian-te in ah i phual dingin ah, i mun dingin ah, i gal phual dingin ah biakinnte i zat loh nading hih ka tupa i thuakna tungtawn zongin ah kei mimal pan lunggulhna pulak ing. Kuakua i hi zongin ah, gal ahi zong, lawm ahi zongin ah, mun i lak tak ciang ah Pasian biakpiakna sungah giakin khawlin zu dawnin zatep in ah zunthah dai leng in om pen a nungta Pasian lungkim lo ding. Tua ciang ah tua biakinn tawh a kisukha mite khasia dei tak ciang ah cidam huai lo hi cih ciang tawh, lipkhap huai hi cih ciang tawh hong gen ing. Bek tham lo in ah hih bangin ah Tonzang ah Chinland Council le a pawlte in ah 2014 panin ah May kha panin ah hong luah pen amau galtha hatna le CNF te hatna tawh hong luah hi in ah ei heh theih zong om lo mah hi, amau biuha a siam man zong hi ding. Ahi hangin ah tua sungin ah hoihtakin ah Ochoi Yan Dei ah politics siam leh Tuitumte hawlkhiat kul lo in Tuitumte tawh ki-itsak in a ki-om thei. Sim le Zo ci ding zong Tuitum ah tangthu en leng, khuaveng khuapam tawh i beh i phungte, Pu Zo Suan veve i beh i phungte kuamah a dang om kei ding a ka cih danin ah leitung mi hi ciang party le hiamtawi khat peuh i pahtak zawk om ding ahi hang. Hih bangin ah sisan naisan kisuah leh khua pan a kihawlkhia ding zahin ah Tuitumte in kuamah galto nei lo hi. Tua hi tak ciangin ah hih Tuitum panin ah Tuitum teng kihawlkhiatna hangin ah Kawlpi ah mi inn mi lo belin, Tonsim ah mi inn mi lo belin ah, maizum huai takin ah nuntakna a piakhia thum le li zong ki-om hi. Hi in ah haksatna tampi tak kituak. Tua khit ciangin ah hih ka tupa mahmah hong nusiat laitakin ah tungtuang panin ah Reverend Kaipite zong Tonzang panin ah VMBC te hong vuipih, hong na vuisak uh hi a. Hi in ah amau le amau a kivui khop zo dingin Tuitumte inn lang kiciah ngam lo cih pen. Tua bangin ah hia Khalkha le Thantlang kim ah om CNF te a diakin ah tuate va sam in ah i Tonzang ah, i khuapi ah, nidang Tonzang ah sim le Zo le beh le phung peuhmah kideidan lo a kitengkhawmna mun ah hawlkhiat pawl kinin simte Zote cih bang tuate Pasian thu um ciatciat in ah tua bang kamteng tawh ahi takin ah Tuitumte in ah lei ah sisan malte kia in ah tua ciang mi inn mi lo ah bel kawm in ah galtai kawm in ah deih loh pen sihna tongtuahnate tampi tak ka na tuah uh pen tuni in ah hong kiphawk siam un. Nungkal in ah Tonzang ah Tonzang Catholic pawlpi ah tulaitak a Father a sem a min thei lian keng Muizawl te hiam khat cih in ah tua Father pa in ah a biakinn sungah bang gen hiam cih leh, a muanhuai pan a ka zak hi in ah no hih tengah hih biakinn sungah hong pai in keimah siampi khat in ka piak Missa siangtho pumpi ne in ah Bang hangin ah inn ah mi om loh, a neite om lohna inn ah vante gu ngam na uh hiam? A neite phalna om lo in ah van gu ngamte hih tengah Missa Siangtho Pumpi Pasian i Jesu Khazih i a si a sate nong nek ngam uh pen hang mahmah uh teh. Tua bangin ah Siangtho Pumpi ne ngam in mi van a gu ngamte in ah vantung Pasian kiangah a gah at ding na uh hiam, ahih kei leh hih leitungah at ding na uh hiam ci-in ah Topa Father RC Topa pen tua bangin ah pawlpi mite kiangah hun zang hi a cih mah bangin ah tuni in ah Catholic sese hi lo hangin ah Pasian bia a nipi sial ah biakinn tungah Halleluiah Topa hoih hi ci-a a awngawngte in ah mi om lohna galtaite i van i lak leng tak ciangin ah tuni in ah mailamah Zomi Pasian thu umte sungah hih RC Topa i thugente a om nawn loh nadingin ah hih mun panin ah tuni in ah ka tupa tungdan zong hong pulak nuam phapha ing maw. Hi in ah bangbang le mihingte kikhial tun zongin ah Chinland Council le a pawlte bangbang le note hangin ah galtaina pan cimawh dong tuakin ah misi milian zong tampi tak om bek lam lah a phual mahmah zong hih bangin ah nih vei ko a tuak ta koi tak ciangin ah kote hangin ah kote sihna kote sisan luanna hangin ah na khut na khete Topan thupha hong pia hen la, mailamah mawh nei lote sih nadingin ah na khut na khete Topan hong zang kei ta hen la, mite nopsak nading, mite lungnop nading, mite ngaihmuan nading, mite ki-itlem nadingin ah a makaite Tonzang khua a ukpite hi zongin ah tua ciang a nautangte khempeuh Topan thupha hong pia hen la, gal do i leh i galte do in ah i gal lote sih nading le haksat nadingin ah a kidawm thei le a om lo thei in hanciam ni cih pen hih mun pan hong vaikhak nuam ing. Tua bek tham lo in ah tulai khangnote in ah CNF te a mi a kimudah hi lo in ah amaute in ah a beisa hun pek a kipan ah Tonzang gungal le Tedim gungal lamah singtangvak, Mizoram a singtangvak le Manipur a singtangvakte kiangah a percent in ah a la uh hi, a ngen uh hi mawk lo in ah a zianpiuh nading ciangin ah bawng hawl lo, lawi hawl, vok hawl a kipanin ah van pua singtangvak khempeuh pen a van uh vuak le sah bek tham lo in ah Tonsim bang ei le Zote ah gei bawl uh tua tengah a na lak ngei ka tak ciang ei Zomi gungal mite pen hih Kawlgam sunga om Tedim miuhpaw le Tonzang miuhpaw khawng ei zong tua ciang Kawlpi Khampat Zang, Manli Zang kong mana khangkhate in ah na thuak khak lo a na theih lo ahi hangin ah tu in ah ei Zomi hih gungal lamah tampi tak khangno khangham tampi tak pen gam nihna gam thumna a tunna pen hih ma-al ah ngongtat galkap gilote sangin ah hih CNF te ngongtatna hang tawh a kitung tamzaw hi cih pen hih munah Pasian mai le a hih live en khempeuh mai-ah hangsan tek kong gen theih thu hi. Hih pen thuman hi. Tua ciangin ah CNF te hoih lo hi a kici leh ma-al ah tawh kipawl hi cih formula pen zuaupi hi. Tua hi tak ciangin ah a thei lo lawbi tuamtuam khangnote in i pahtan mahmah lawbi tuamtuamte in ci mai ni ka gen dan in thusia ka kohna hi kei a mi zong zahtak ing ahi zongin ah sanggampa JD Mon te pawl in ah CNF te deih in ah ma-al ah pawlpi a cihcih pen tua pen zuaupi hi. Ma-al ah te hangin ah galkap kumpi ngongtat hangin ah gamdang tum pawlkhat i om hang ei Tedim le Tonzang gungal tampi tak hua malkual le gungal kual tua hi a i Mizo gam tawh gamgi kual tengah tampi tak pen CNF te sutgawp le vuakgawp satgawpna tawh khua a nuntak nading haksa a i ta i naute sangkah theih nading sum le pai haksa i tak ciangin ah Malaysia a pai in ah i tunna pen hih galkapte ka gupna hi zong thuman kong pulakna hi in ah Pasian mai le mipite mah hih CNF te kilel a gamdang kitung ahihna pen tuni mahmah in phawk un la a za a za hi kei maw in ko hun ciangciang a tam nawn tua bangin ah a kithuak hi. Tua hi tak ciangin ah CNF pen a kipumhual le a kimawkmuh dah hi zenzen lo hi. In ah ki-it hi mihing hihna tawh i sanggam uh hi. Laimi ciang Khalkha le Thantlang sukah hih i Pu Zo Suan i beh teng mah zong kantilte leng ahi i kam a zang dawh ahi zongin ah amau ei hih i pau tua laitek a CDF Tonzang a makaite in zong amaute i thu Kawlte pau le a ngiankuh teng uh a theih loh mana ukna a deih loh mana ma-al ah pau lam in ah ma-al ah do veve Tedim gam panin ah PDF Zoland te zong a do veve hi kipawl thei ahi zongin ah Tedim Falam kheng in ah hih Khalkha a beisa hih daitaka a dote pen tu bekin kithuak lo in ah a beisa kum 30 a kipan a kipat cil un ah ei Zomite zong kihel hi. Falamte zong No Than Kapte kihel hi. Khanglam ah zong kihel ngeingai hi. Chin State aitanga kibawl hi mai. Ahi zongin ah biakna thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, hiamtawina hi ta leh, hih sanggam Khalkhate in ah ei unaute hong khenkham nuam in tuni gentehna CDF Tonzang le ZRA le i cih khong beh khat pung khat milun beh, hua teng a tung lut beh i vive hi in ah, tua teng susia ding a Kawlte zat dan a i kitapkhap nading a tun deih loh bia hih nuai uh tawh la di vai ah kiho uh le hang a piang thei ding hi napi in ah, CNF te muan man tawh khat le khat ei unau teng kihih in ah, tu in ah hih ciang i tunna pen gal le gal kikap a site galhang hi maw, galhang hi. Ahi zongin ah tua padalte a kipan tua Lawmmung, Valvum, Tangvalpa ahi zong hiah ka tupa pate thuaknate pen gal le sa kikap a, ngap le ngap kikap hi lo a, mawh nei het lo, ut lo pipi, ut lo pipi a, a site uh ahih tak ciangin ah tuni in ah hih a luang sisante hangin ah Topa in ah Pu Zo Suan beh le phung ah a kizom dimdiam sisan tawh a kinaite sim le zo i cihcih tua awng teng bang zong Pasian thu na uptak mah uh le maw? Pasian vantung gam ah Pasian deidanna om lo. CNF te zong en Khalkhate ahih manin a mudah hi lo. Ei tungah unau lungsim hong neih loh man uh le hong khelbawl man uh a Pasian in ah amaute khut sung tawh i taikhiat, amaute gitlohna tawh i tai man a gam thumna tun kei bang zong a pau thei hi in ah, a kipau thei kei mahmah in zong Tonsim lam ka pai ciang Zote ah CNF te ka phut ngenge ka theih ka mitmuh kong gen hi in ah, a gum nuam no lo zong no, kei muhza mu lo a, gungal lamte a sukha lo hi. Ei gentehna in Tonzang vai le India le Mizoram le Manipur tawh kizop khakna om lo, ei Tuisawm Kawl, Zo Kawl teng bang zong CNF ten hong nawk kha mahmah lo cia tun deih cih taka i deih man hi bek in ah, nidangin tua Faltang khawng le gentehna in ah Heilei lamah eite khualzin in ah sumbawl in om leng a kithei kha dingin tun i theih loh man ah i pum deih, i pum gup hi in ah, amau zong ma a la pau lo in ah, CNF ten ah ngongtat galkapte do taktak hi leh Khalkha galkapte tam mahmah i ciah hong dopih ding in ah, a pau lam ah Tonzang ah galkapte sagih khawng om in palik 50 tawh Tonzang hong lak tung in ah hong dopih uh hi in ah, tua laitakin ah CNF te i in ah a gal le gal nangawn, Geneva Convention Human Right ah, a PPC ah sit ya lo upadi bang ah zong gal le gal ahi zong a kibin sit tong ban upadi te nangawn ah zong gal masate a kisurrender le a kikap lung lo ding pen tun Tonzang a lak un a palik, Cikha pan a palik a lakte uh, a cina gal zong a do zo nawn lo, a cimawh a om, Covid shelter a om, a lum teng, a lum a om, puanza silh a om teng, gal zong a do zo nawn lo ding, galvan zong a nei nawn lote nangawn pen Khalkha pau tawh pau in ah, thau tawh ngim in kap lum setset cih pen leitungah ISIS Muslim extremist te sangin ah hih CNF te pen a suksia zaw ahih lam uh hih teng pan hong zasak nuam. Bang hang hiam cih leh tua tengah palik a kap lukte uh pen ZRA te zong hi vet lo in ah, Tuivialte khawng a zi a tate tun Cikha om hi ve. I mailamah tua vai teng a video teng uh CNF te pen khuahun bang ci diam thei lo, a hiang tua video te hoih takin kikem a maw, tuate pen Geneva ah Human Rights Convention Center pen kinak puak tun zong a tung khin om hi. In a khuahun a kingak bek in a CNF te pen ISIS sang zong a uang zaw, a mat uh galte pen kap khuan, kap lup khuan om kikeuh lo hi. Thau tawi nawn lote maw, a surrender te, sittong bante kuaman that lom lo. Tulaitak hi do Russia te le Ukraine te nawn tua bangin ah a kihing matte, a kilet miau nak le a khut ah thau om nawn kei na, kap lup khuan om lo. Tun Tonzang ah CNF te kap lupte pen a khut ah thau om lo cih sanga gal do zo nawn lo un ah blanket tawh kikhuh a lumte tusak in ah Laiholh ten kap lum cih pen CDF Tonzang in ah tua bangte ei kiangah sam kei le hang. Mala do cih pen Khalkha mala tampi tak galkapte a om pen CDF, CNF ten do ngei lo a do taktak pen CDF Hakha ten ah a do uh hi in ah, CDF Hakha ten ah Khalkha a ngongtat galkapte a do tak ciang a nawngkaisak pen hih CNF te hi zaw lai ve. Thu na thei taktak nop le hia zong CNF bu Samuel Kum Kimpi in zong hong en in ah maw, i live ah zong comment hong pia in ah, hi in ah ei ZRA le deih le deih loh tawh kithu kigen hi lo in ah, Zomite in ah hih CNF te i thuakna le CNF te in ah ISIS te sang a suksiat zawkna, Tonzang Covid Center ah palikte a kap zo nawn lo a, a let miau a kisurrender te nangawn cikza lo taka Laiholh pau tawh pau a kap lumte a pawlpi hi pen amaute mawhna mailamah khuahun bang ci diam thei khang. Tua Rohingya te le Ma-a-la te khawng a genocide tawh a kithubawl sang tua Tonzang a Covid Center CNF te Laiholh pau video pen in ah thu hong nak neih mahmah ding hi in ah, tuate tawh a kizom kha teng pen hong nak lauhuai mahmah ding hi. Tuni in ah kua hoih hi kua pha hi cihna tawh hih live kong khah, hong khah kei kei a, CNF te tawh i kipawl man, Chinland Council tawh i kipawl man in ah galkap do ding den, Khalkha galkapte do lo in Tonzang galkap sagih le palikte 50 hong do to in ah, tu laitak in Khalkha palik nak, galkap nak tam mahmah lai in, tua do lo in ah Khalkhate veve CDF Hakha ten Khalkha galkapte a do, khuasung a do pen a zawh loh na dia a nawngkaisak pen CNF te ahih lam pen i lawmte in ah a kitel sitsit a hong gen ahih ciang in ah, kua pawlhuai hiam, kua pawlhuai lo hiam, kua i lawm hiam, kua i gal hiam cih pen theih hun mahmah ta hi. Tonzang khua a kisat khawng kuamah kideidan lo, Zomi le Zo cih khawng a kibang hi, hi vet lo in ah khat i ve. Sul khat suan, zang khat suante, Pu Zo suante, kei zong ka beh ka phung kik el leng ei vive hi in ah, tua ei i ukna deih nop luat man a Ma-a-la ngongtatte paulam in ah CNF te va sam in tun a khual a tual a kisi in ah uthuai het lo pi a, gal tawh gal lo tawh kisi ngeingai ta hi. Tuni in ah Pasian bia in ah hiah Catholic Topa in a gen mah bang a, vantung ah mah a gah lo zaw ding maw, hiah na nuntakna lo zaw ding maw? Galtaite van a gu teng pen in ah Misa siangtho pumpi ne ngam lai cih pen tuni in ah Zomi Khristian te in ah i ki-et phat huai mahmah hi. Tuni in ah Pasian biate hiam, hih bang in ah eite hiamtawi hang in ah i gal lote in hih bang in ah sisan naisan ahihna pen Pasian in ah i mawhnate hong maisak hang, i mawh bang in ah, i vawh bang in at ding a, thalam cilsiat pen khangloite ei tung hong tu hi ci tak ciang ah, tuni in ah ka tupa hong nusiatna hang in ah kei mimal a hong pulak hi ing, Tuitumte min tawh, Tuitum khua kipawlna tawh hong kisawl zong hi kei. Tua hi ciang ah hih sisan luanna pen Topa a tawpna hong suaksak hen la, hih bang in ah Tuitumte khua gam sungah singhauh teng bang teng, Tonzang ukpipa in zuak in ah, neih pu le pa gam ah go le gam teng khempeuh a beisia hi ta hi tak ciang in ah, tua bang lungsimte, den a ka cih, a dam ah panin a dam ah, mate, lungsim hoih Pasian kiangah hong ciah kik un la, maw, ngongtat deih lo i le ngongtatte omna Khalkha khawng ah dopih in, Tonzang ah ngongtat om nawn lo i tak ciang in ah, tua bang in ah khat le khat unau pa tate i kidodo sang kiho ni, kimu ni. Tuni in ah note hang in eite hiamtawi dah hang in ah mawh nei lo mipi tampi tak in ah nuntakna pia khin, meigong tak ah tampi tak khitui luang, tua bek tham lo, Tonzang le Cikha kikal khawng tampi tak a maisik kha in ah a si tampi i gen khin zo nawn kei ni. Tua ahih man in ah hih bang in ah ko Tuitumte thuakna pen a dang zong lo, ka khuapih mahmah lo, ka tulaigil khat, ka nite ta khat hi siluanna hang in ah hong kikhel thei un. Na khutte uh mi sih nading khut hi nawn kei la, mi cidam nading, mi thupha ngah nading khutte Topa in hong hisak hen la, Chinland Council le a nuai-a om thautawi ningningte zong Ma-a-la do nuam hi leh Naypyidaw a kido thei hi, Khalkha a kido thei hi, Khalkha hong kem masiah, Ochoi Yan Dei a zong kibawl zo kei. CNF te in ah amau khut nuai om man Tonzang a Ma-a-la sum ahi lo, Tonzang khuanu khuapa in ah akno akta, vokno vokta tawh zuak a a khol sum le paite tuni in ah CNF te amau kiang hong laksak khin hi. Zato a, Tonzang zatopi a van hoih khempeuh Victoria Camp ah taipih khin ta uh hi. Tonzang kumpi zum a om Ma-a-la a hi lo, galkap ta hi lo, Tonzang zumte i cih, kumpi zum i cihte pen mipi a hi in ah tua van hoih khempeuh pen Khalkha gam a Victoria Camp ah tuah siang ta, tun Tonzang ah bangmah a om lo hi. Tonzang inn hoih lo hoih teng zong a hawmpi bek hi ta hi. Tua hi tak ciang in ah mailam ah tua Topa i ngaihsut bang in ah i biakinnte ah Pasian phat sam a, Tuitum Tonzang kim teng a khua khempeuh Khristian khua vive hi sam i tak ciang in ah gal le la gal a tai i om le zong a vante pen Pasian thu um i hihna tawh kidopsak in, ki-itsak in i om den leh hih ka tupa hang in ah a luang sisante in ah a bawlsia le a kihelkhate in ah thupha sanna na nei un la, mailam ah Tuitum gam pen hih bang in ah lipkhaphuaina pan in ah ko khangsawn ta dingin zong thupha ka sanna le hih Tuitum khua pan ah kilemna hong pian theih dingin ah kei mimal in ka thungetna hi. Kuamah midang om mahmah khang, Pu Zo Suan vive hiam, beh le phung khat, beh khat phung khat hiam, a kibangte hi khang hih awkaih lel pen i omna zui in ah i awkaih kikhel hi. In ah Sim le Zote le 914 khawng tawh awng awng zong kei ni. Mi khua lama Laiholhte i muanna tawh i veh i phungpih, i tunglutpih, i mulunpih, i taithulpihte peuh koko in ah sisan naisan suahna dingin ah kihanciamciam kei ni. Tuni in ah ei sung teng mah Pasian khuapi khat tui khat ah a satte a tuamtuam ahi phial zongin ah hih bangin hih ni. Ki-it ni, Nipi ni ciangin ah siangtho pumpite, khomunte, a ne ngamte in ah vantungah kideidanna om lo ciang, Sim le Zote zong beisak ta ni, 914 te zong beisak ta ni, beh khat pum khat hi a, UZY zong ZIUSA kuamah midang sadang om khang. Mi muanna tawh ei unau pa tate tual kithat nawn kei ni ci-in ah, i sang lo liam thei lo Jesu min tawh hong pulak ning in ah, tuni i live pen tua pen ah, Tuitum khua panin ah a luangkhia sisatte in ah mailam ah kilem nading hong suaksak hen la, Tuitum khua mah zong kilem nading hong suaksak hen la, galdo nuamte zong gal le gal kido in ah mipi nautang om muangte i sukkhaksak loh ding. Tua ciangin ah gal i zawh phial zong galte hong surrender le leitung bup thukhunte, international law te zui in ah, letnetchia a ngingkhante pen thatkhuan a om lo hi, kum leitung in phal lo hi. Tua ciangin ah, Chinland Council le a kipawlpih teng zong Topa'n thupha hong pia hen la, mailam ah i gam i mun tek mah i do ding thupi hi. Hih bangin ah ma a la le ngongtatte pau lamin ah ei gam ei mun lopi ah kam zong kisam thei lo Kawlkam ah i zatpihte ah khat le khat hih bangin ah kingongtatnate khawl ta ni ci-in ah hih teng panin ah tuni hong gen hi ning. Ahi thei leh, Chin media te hi ta leh media tuamtuam ah hong share sak un, thuman thutak mailam ah zong pulak zel ni. Hihte pen ut loh pipi ah i gen ahih tak ciangin ah a beisa a mun dang a lipkhap huai tak a sihna kigawhna ahi zongin ah, kitualthahnate bek hi lo in ko Tuitumte zong leput lecet tua bangin ah pupu nuinuai in tuak hi ung. In ah thungetna kiphawk ni. Hih ka tupa pa i a tapa kum 11 pha panin ah a zite tawh hih bang nusia in ah mailam ah khim bang zing hi nuntaknate Tuitum khua sungah zong maite bangzah om lai ding cih kithei lo hi. Tuitumte han nangawn a kivui ngam lo a, Tonzang han kikawm a kivui dinmun koi ciangin ah media te na hong phawk un la, kivei ni, meigong takah tampi tak piang ta hi tak ciangin ah kivei ni, huh theih om lo zong kihuh ni. In ah, thungetna tawh zong hong phawk un ci-in ah tua teng tawh hong hopih ning vekpi lungdam.